Шупашкарта хулари пӗрремӗш клиника больницин виҫҫӗмӗш поликлиники юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫынсене йышӑнма пуҫларӗ. Ленинла Комсомол урамӗнче вырнаҫнӑ медицина учрежденине пӗлтӗр кӗркунне ҫӗнетме тытӑннӑ. Унта регион ертӳҫи Олег Николаев пулса курчӗ. Городская клиническая больница номер один. Наталья, здравствуйте. Да, мы сегодня открылись. Ҫак пулӑма ку тӑрӑхра пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. Поликлиника Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Шумилов, Кадыков тата Ленинла Комсомол урамӗсенчи, ҫав шутра Кувшинка микрорайонта пурӑнакан 20 пин ҫын сывлӑхне пӑхса тӑрӗ. Юсав хыҫҫӑн ҫурт палламалла мар улшӑннӑ. Ҫакӑнпа кунта ӗҫлекенсем питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсен малтан кунта хӗсӗк пулнӑ. Икӗ ҫын та аран-аран иртсе кайма пулатчӗ. Халь кунта питӗ просторно, чӑннӑхах та футбол та, волейбол та выляма пулать. Кунта хитре, илемлӗ, ҫутӑ. Чун савӑнать, ӗҫлес килет, алсем кӗҫтеҫҫӗ, хӑвӑртрах ӗҫлес килет. Иккӗмӗш хутра унччен урӑх предприяти вырнаҫнӑ пулнӑ. Халь унта та поликлиника пӳлӗмӗсем. Медицина учрежденийӗ ҫуртне йӗркене кӗртме республика бюджетӗнчен 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 5 миллионлӑх ятарлӑ сӗтел-пукан туяннӑ. Больница хӑй тата тепӗр 400 пин тенкӗ хушнӑ. Хӑнасем валли кунта экскурси йӗркелерӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫемье тухтӑрӗсемпе пӗрлех ҫынсене эндокринолог, кардиолог тата офтальмолог йышӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кунти пӳлӗмсене пӑхса тухрӗ, юсав ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Хамӑрах куртӑмӑр ӗнтӗ, врачсем кӑна мар, кунта тӗрлӗ енлӗ консультацисем те илме пулӗ. Тӗрлӗ лекцисем те каласа пама пултарӗҫ, тӗрлӗ фильмсем кӑтартма пултарӗҫ ҫакӑнта килекенсене, хӑйсене мӗнле упрамаллине, енчен те чирлес пулсан ҫав чирпе мӗнле кӗрешмеллине. Унтан сывлӑх сыхлавне аталантармалли ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва пур муниципалитет пуҫлӑхӗсем видеоконференци мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Канашлу вӑхӑтӗнче Вӑрмарти больницӑра котельнӑй юсавсӑрри паллӑ пулчӗ. Регион ертӳҫи район администрацийӗн пуҫлӑхне сиплев учрежденине ҫитсе курма, лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма сӗнӳсем хатӗрлеме хушрӗ. Ҫавӑн пекех канашлура медицина учрежденийӗсен территорийӗсене тирпейлемелли пирки калаҫрӗҫ. Шӑтӑк-путӑклӑ, ҫурӑлса пӗтнӗ ҫулсем юсаса илемлетнӗ ҫуртпа килӗшӳсӗр курӑнаҫҫӗ. Ҫавна май поликлиника картишне те ҫӗнетме палӑртрӗҫ. Ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ кӳмелли ӗҫе лайӑхлатас тӗллевпе республикӑра 2025 ҫулччен ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вун ытла пысӑк объект кӑна строить тумалла. Ҫак пысӑк объектсем хушшинче пирӗн чӗрепе ӗҫлекен центр та пулмалла. Инфекци отделенисем район больницисенче ҫӗнӗрен пурнӑҫланмалла. Тӗрлӗ енлӗ оборудовани центрӗсем, диагностика енӗпе ӗҫлекен центрӗсем. Ҫавӑн пекех ултӑ ҫӗнӗ поликлиника, 94 фельдшерпа акушер пунктне, пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗн тӑхӑр уйрӑмне тума палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вероника Павлова, Михаил Солин.